Salm 41. Al mestri dal coro. Salm di David. Furtunât l'om che al à passion pal puar. Il Signôr lu liberarà te dì de sô disgracie. Il Signôr lu vuardarà e i darà vite, lu fasarà content su la tiere e no lu molarà tes mans dai siei nemîs. Il Signôr lu tignarà sù tal jet dal dolôr, lu solevarà inte sô malatie. O ai dite: Di me vedûl, vuarìs la mê anime, parcè che cuintri di te o ai pecjât. I miei nemîs mâl mi bramin. Cuant muraraial po e il so non saraial svinidrît? Se un al ven a vierzimi la puarte, al conte dome bausiis, al sta atent a ogni brut segnâl, po al salte fûr e al slengone. Chei che mi àn in asse si dan dongje, cuintri di me a cisichin, scrupulant su di me dome brutis robis. Un brut mâl i è plombât intori, cumò che al è inietât, nol jevarà sù altri. Parfin il gno amì plui cjâr, chel che in lui mi fidavi, chel che gno stes pan al mangjave, al à jevât il siò talon par fâmi cuintri. Ma tu, vedûl di me, Signôr, che o puedi tornâ in pîts par dâur ce che si mertin. In chest jo o cognòs ce ben che tu mi vuelis, se gno nemì nol rivarà a vincimi. Ma me, tu mi tignarâs sù par vie de mê nocence, e tu mi fasarâs stâ denant di te par simpri. Benedet seia il Signôr Diu di Israel, di simpri e par simpri. Amen. Amen. Salm 42 e 43. Al mestri dal coro, maschil dai fîs di Core. Come une cerve e gole un roiuç di aghe, cussì la mê anime ti gole te, gno Diu. La mê anime e à sêt di Diu, dal Diu vîf. Cuant podaraial mo vignî a passimi de muse dal gno Diu? Lis lagrimis a son deventadis il gno pan di dì e gnot vie, intant che di un continuo mi disin: Dulà isal po il to Diu? O vuei memoreâ dutis chestis robis e sbrocâ la mê anime denant di lui, cuant che te tende de maiestât o jentravi, fintremai te cjase di Diu, fra scriui di gjonde laudis vosareli di int che e fâs fieste. Anime mê, parcè basilistu e dentri di me tu strabalcis? Spere in Diu, che o podarai inmò laudâlu, salvece de mê muse e gno Diu. Dentri di me la mê anime si ritire, parcè che mi ricuardi de tiere dal Gjordan e dal Ermon, de mont di Misar. Un mulinel al rivoche chel altri, cul sunsûr des tôs aghis. Dutis lis tôs ondis e lis tôs montanis parsore di me a son passadis. Vie pal dì che al mandi il Signôr il so bon cûr, e vie pe gnot il so cjant mi tignarà compagnie, come une preiere al Diu de mê vite. O volarès dî a Diu, la mê crete: Parcè mo mi âstu dismenteât? Parcè aio di lâ indenant avilît biel che gno nemì mi sfracae? Lis ofesis dai miei nemîs i vues mi crevin, dut il dì mi tontonin: Dulà isal po il to Diu? Anime mê, parcè basilistu e dentri di me tu strabalcis? Spere in Diu, che o podarai inmò laudâlu, salvece de mê muse e gno Diu. Fasimi justizie tu, Diu, e pare la mê cause de int cence cussience, liberimi dai oms plens di falsetât e di tristerie. Za che tu sês tu il Diu che mi pare, parcè ti tegnistu in distance? Parcè aio di lâ indenant avilît, intant che gno nemì mi tibie? Mandimi la tô veretât e la tô lûs, che mi indrecin lôr e mi menin su la tô mont sante inte tô cjase, par che o puedi svicinâmi al altâr di Diu, al Diu de mê ligrie e de mê gjonde, e o puedi cu la citare, Diu, Diu gno, laudâti. Anime mê, parcè basilistu e dentri di me tu strabalcis? Spere in Diu, che o podarai inmò laudâlu, salvece de mê muse e gno Diu.